Mayapag at panapon po kay kayungan. Kambeda po din kaya katampan sariling kapag nasan kaniting misa. Laraon tala naman po ding makatuking intentions. Kapasalamatan king Aldodang kay Baitan, di Father Francis Michael Malyari, Amparo Serrano, Wilma Cordero, at Teresita Perez, at Jenaline Sese. Para king special intention ng Rivera family. Para king malalagwang kapaldanan dari Estela Lagman, Vicky Cruz, Elizabeth Romano, at Roel Romano. Para king alalanggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Josefina, Luisa, Emilio, Leopoldo, Gloria, Arnold, Cesar, at ting maldang kaladwaking purgatorio. Talakatang po makiabek indalit apamaklat. Kiniginingin pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ng grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ting pamakyago ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya ka antimurin. May pagat panapon po. May pagat panapon po. At panapon pa. Maranon pa pero madalandom na. Buri na sabihin malapit na yung Pasko. Sa pong makanyan. So palapit yung Pasko, kakabayang bingi, kukuya jeng abak ing masala. Pero busan ng karalumduman, man mawala ing sala ng Diyos. Na hindi pong kaya katamong pasalamatan. Ing Diyos mawala, ing Diyos manatili. Kaya katamo, king yato tamo. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pamo at pagsisyan din kasalanan tamo. Anyaran tapa mga ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang pamuntok batu ng balayan at lakad mong makayagom keka, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ikang dinatang ban ipanaral me karing sablang tao, ing may pabalita ng kapayapan, Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ikang magsilbi at munyeligaya karing taong dasan mong manaya keka, Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning meto sikluban, sa sambanda ka bilang Ginoo. O Diyos, parating malapit kay kami,
mit mong sayakeng mamahus ipake ka. Ibat kaniting lilipas ayatu, babalik dan miya ingke kang kasunduan. Papanatilyan mo kaming metong kingke kang kapayapan at panatag kingke kang lugod. Itihadon mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at maghari kambe mo at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Magkirandam tamo po king Armano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Eyu kakalingwan, king kanitang panahon amilabas, makalawe kayo kang Kristo, kayo kabilang king balen Israel, at era kayo sakop ding kasunduan, anong nula makalaman ding pangako na ning Diyos. Bibibiye kayo kanito, king yato, anting alang kapanayan, at alang Diyos. Dapat ngeni, uli na ning pangayagom yu kang Kristo Jesus, kayong makarayo kanitang milabas a panahon, milapit kayo king Diyos, uli na ning kamatayan ng Kristo. Kristo mismo, pikakasundo na katamo, ikaming Hudyo at ikayong pagano, pisan metong nakatamo, king kapamilatan ning kayang katawan, leko na ing pamipagkamwa, abala mo pader, amamilatan kaya katamo. Lekone upaya ing batas daring Hudyo, kambera ding dakal ng kautusan at tuntunan. Ban pisan metong anala, king metong abayong bansang, makayagom kayo, ring adwang lahi. Ban miral ing kapayapan. King kapamilatan ing kayang kamatayan, king krus. Leko na ing pamipagkamwa, rading adwan lahi, at binalik na lang pareho king Diyos, at gewa na lang metong mong katawan. Inya dinatangyay Kristo, at penaral na karing sablang tao, ing mayap abalita ning kapayapan. Kaya kayong pagano, amarayo king Diyos, at karing Hudyo ang malapit kayo. Uli ng Kristo, pareho tamong makalapit king ipa, king kapamilatan na ning Espiritu. King uli na niti, na kayo dayuan at taong ibat king aliwang balen, nune kabalenda na kayo, ring pinili na ning Diyos, at kabilang kayo, king pamilya na. Mi talakad kayo naman, baborang pundasyon ding apostol at ding propeta. Ing batong pamuntok, yapin i Kristo, i Jesus mismo. At king kapamilatana, miugni-ugneya ing balang dake ning edipisyo, at maging templo yang banal. Uli na mo rin ning kaya kayong pangayagom kayo, ikayo man kambera ding aliwa, maging metong kayong tuknangan na ning Diyos, king kapamilatan na ning Espiritu. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos.
dalit apakibot, Inginu magsalitaya dikil king kapayapan king kayang balayan. Inginu magsalitaya, dikil king kapayapan king kayang balayan. Ing sasabyanan ng Ginon Diyos, kanakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan, kaya katamo akayang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot kaya, at kanita king kaya katamong labwad, manatili ing kayang lingap. Inginu magsalitaya, dikil king kapayapan king kayang balayan. Misagana ingalang kupas alugod at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol, manibat kinlabwad, at ing katuliran matyo yung iba't banwang matas. Inginu magsalitaya, dikil king kapayapan king kayang balayan. Wa ipagkalob na ning Ginoo sablang kasaplalan, at king asikan tamo dakal ing kaya katamong pupulan. Manimunaya kaya ing katuliran, at isadyana ing kayang dalanan. Inginu magsalitaya, dikil king kapayapan king kayang balayan. Ding amano mo Ginoo, espiritula at biye, at iloke ka ring amanong babiye-biye alananga. Alleluia, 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 Alleluia. Ng Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimorin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, parati ko sanang makasadya king anumang malyari, makapiblas at makasindi sulo. Makiapos kayo karingipos sa manaya king pamagbalik ning karelang Panginoon, iba't king kasalan. Ban king panyatang na mausya at agad-agad abok na tanan deng pasbun. Nuan daring ipos adas na ng makagising at manaya king karelang Panginoon. Sasabihin ko kaya kayo, magsadyayang pamangan ing Panginoon, palaklukan no king lamesa at silbiana la. Nuan la, nung das na nung magbante, agyang datang ya king kapitangan ing bengi, o king ganingaldo. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo, makirandan tama po king homilya. Gandang hapon. Minsan po'y natsyempuhan ko ang isang episode ng Isumbong mo kay Tulpo. Tulpo. No? Isang grab driver ang parang pinagtulong-tulungan awayin ng para magkakamag-anak. 5 yata yung magkakamag-anak. No? Laban sa isang grab driver. No? Nung meron pong nakapansin na isang tricycle driver sa tabi-tabi, yun, na parang nag-iisa yung grab driver laban sa 5. Kagad po siyang tumulong para awatin yung mga magkakamag-anak kasi parang nagiging violente. At ang isang ginawa po nitong tricycle driver na parang nasa katandaan na rin, niyakap yung grab driver para hindi siya mabugbog. No. Alam nyo, kasi ngayon po uso yan, naka-video kasi binidyo nitong grab driver ang nangyayari. At inilabas dun sa Facebook. No? Nung maraming nakapanood dyan, siyempre po, majority ng mga nanood,
naawa dun sa grab driver at galit na galit dun sa magkakamag-anak. Lalo na yung mayroon pang babae na parang sinampal pa yata itong grab driver. Pero ang isa ring kinatuwa ng mga nakapanood nito ay yung tricycle driver. Kaya pati po si Tulfo ay pinatawag itong tricycle driver at binigyan ng konting parangal na hindi man pala kilala itong magkakamag-anak, hindi rin kilala yung grab driver, pero sa ganong sitwasyon, kagad siyang rumisponde. No? Para bang, nung interviewin po siya, parang sabi niya, parang naawa sa dun sa grab driver na nag-iisa lamang. No? At parang natakot itong tricycle na driver na baka anong gawin ng mga magkakamag-anak dito nga sa nag-iisang grab driver. At buti po sa tulong itong tricycle driver, ayun nga, na nailayo sa panganib ang buhay nitong grab driver. No? Ang daming mga, kahit mga netizens, no, na natuwa sa ginawa itong tricycle driver. Kaya po, ultimo si Tulpo, binigyan pa ng konting pabuya. Sa sobrang saya. No? Ito pong ating pagbasa ngayon, parang ganito lang ang eksena. No? Ang amo at saka yung alipin, anumang oras na umuwi yung amo. No? Sabi rito, pwedeng madaling araw, hating gabi, pag-uwi, at nagiging masaya siya kung madadatnan niya yung kanyang mga alipin na nakaabang, na nakahanda para salubungin siya. No? Kaya sa sobrang saya niya, anong gagawin itong amo? Ititreat niya itong mga servants niya dahil sa pinamalas na katapatan at pagiging responsable sa kanilang tungkulin. No? At siyempre po itong image ng amo at saka yung alipin, pwedeng iyan natin sa ating relasyon sa Diyos, tayo ang kanyang mga alipin. No? Kung mayroong natutuwa, nagagalak sa ating katapatan sa buhay, sa ating mga paggawa, sa ating mga responsibility sa araw-araw, hindi lang siguro mga malalapit sa atin, hindi lang mga kapwa nating tao. Halimbawa, yung tricycle driver na yon, malamang ngayon pinagmamalaki siya ng kanyang pamilya, kinagagalak ng kanyang mga kababaryo, no? At sino mang nakapanood nito, kinararangal siya. Pero ang higit na natuwa at nagalak sa kanyang ginawa, dahil sa katapan na niya sa kabutihan, walang iba kundi ang Diyos. Na sa hindi inaasahang oras, parang dumating ang Panginoon. At itong tricycle driver, kaagad rumisponde, nakasindi ang kanyang ilaw para ipasikat niya, para paslag niya ang liwanag ng kanyang kabutihan para mamagitan at mawala yung gulo at mailigtas ang isang naagrabyado. Siguro, ito po ang ating ngayon pagnilayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Anumang oras dumarating ang Panginoon para kalbitan na katamo, no? Kalbitan na katamo, bang gawang kayapan, bang gampanan ng katang katungkulan, king pamanalakad, king katuliran. No? Kaya sana anumang oras na ito'y darating sa atin, naway tayo po'y handang rumisponde. No? At napakasarap yata yun, no? Na ang nagbibigay parangal sa atin, hindi na lang kapwa natin tao, kundi ang Diyos. Hindi na si Tulpong nagbibigay ng konting pabuya, kundi ang pabuya nang gagaling sa Diyos. Ipinuputong sa atin ang korona ng walang hanggang buhay. Amen.
Atin po ngayon dulog sa Panginoon ating mga kahilingan. Sasagot natin sa bawat panalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin ni. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Mo yung panalangin. Para king Santa Iglesia, anting esposa ng Kristo, manatili sanang parating alandongis at imakulada, karingkayang pamuntok at miyembro, para king panyatang ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Para karing pamuntok ding bansa, parati rasanang gaganakan, kin misan ni Aldo, kailangan dang ipalad ing malinis ng kwento ning karelang pamamahala. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para karing anggang marap king Ginoo king Aldo iti king karelang kamatayan. Ela sa mayakit ating kakulangan. Nune makasadya lang munye tapat a kwento king karelang mayap a pamibiyebye Kristiyana. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para kay katangan, sana mamako king kay katang kamalayan, ing pangayat tuning Ginoo, king karaniwan tangbye, at uliniti, ikatulano ring sablatang amano, at dapat, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ngini adwan tamo, isarilitang kapagnasan. Ginoo, lalangan mo kami, ban maging timawa mong kasaw king panyulong ning kaselesayanan ning kaligtasan. Gawan mo king matingid, king tapat mong pangayatsu, king balang penandit ning biyemi, ban keta mit mong tula at lugod ning atuparan. Ing obrang panayan mo kay kami, king pamitalakad, kambe mo, king bayang lelangan. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiabay tayo po king dalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoo itindaon karing gamat mo, king kapurit ikalagayan ng kiyan lagyo, king kaya kataming kasaplala at king mabilog na Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, tanggapan mo reting kekeng ayin, at mananasan ang iting sakripisyo ning kapuryan, padalasaya na kay pusot kay isipan, at gawa na keng parating masigasig susuyo kekap.
Iti kanadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka antimorin, Yat nayo rin puso yo. makayat na ano king ginu. Pasalamatan tayong ginum a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid. In pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa. Diyos king alanganga lubos mayupaya. King lugod kay kayang lelangan ing tao. At inyang mga itulid diyang ni parusan. King kaya kang pakalulu kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapagmulan sa sambarapan mo, ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantareng mit mong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing ginu, Diyos sa may paya, mipmuya ing banwa ating nyato, king kiyakal ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapala dyan daratang kin lagyo ni ginu, o sana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuhaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni binyene, karing kayang disipulo nga na, kunan niya iti kongan at kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, kunan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Nami bubu para kay kahit para kaning sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan mi pa, ang kamatayan at pamanyabli ng may biyaning anak mo, daraw miya kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan uban sumuyo kaya ka. Mapang mabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban may ganapya king lugod. Kambi ng Francisco, agay kaming Papa. Ati Florentino, kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana kamula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye, lalo ni Domingo Senior, Benito at Ana. Ading alwa pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya be ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya be ring apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya ng panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagom ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amain talapangabos at miyubog king banal ng taro, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ipami, At banwa, misambanin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ipaminto ng ilog mo, kiti sulit antibanwa. Ing kakanan ni King Aldo,
Ibiye mo kaya kami, king aldongenin. Ampon ipatawad mo kaya kami, lingsala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karimi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaw kintukso, inigabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kerayan, ating kaipayan, ating negaya, manggaman king alanangga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Ing lawin mo yung kasalpantihanin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kaya At kayo. kaya ka antimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kaingan kapayapan. Kordero ng Diyos, Kami lalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalako king kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Nying kordero ng Diyos, nying milalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayawas king apunan ng kordero. Ginoo, kung matampan tanggap kaya ka, dapat at kasmay nga mano mo, at kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at lingap, salamat king pagkamalmot pamaningat, salamat po, salamat po. Para king salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at lingap, salamat king pagkamalmot pamaningat, salamat po, salamat po. Mariningal doon timlanan ng bulan, tiyok ni hangin at kanta daring ayub, sa lading batwining bengi tatayin ka ring maglakbe, salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat king lugod mo at lingap, salamat king pagkamalmot pamaningat, salamat po, salamat po. Karimpong kaya beming sisimba king live streaming. Siklod tamo, ban pangadyan,
ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itangan po, O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko, intanggapan da ka. Dapat pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umaya ka mo mang espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin. At pakisan metong kinubusan, ing sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itangan po, O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karingdakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mititukan, manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambenim belwan at masabal. Ipanalangin bila retang miyawan na. Kumayop na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiye ang pumagari kambe mo, king kametong aning banal na Espiritu, Diyos manggaman king ngalanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklismi kaya ka, king kagulanan mi, nunebag ko mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kananmanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo Santa kami. Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ipagkalumege kami, ing katawan at daya, ing kekang pangamanan na yanak. Ban ibayo mo, ing kekang biye ka ring puso mi. King kekang pakalulu, isadya mo saning pangayat busmi. At idala mo kami, king biye lang hangga, apag masusyan mi, kaniting Eucharistia. Itinganadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ating ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Umiyan ako king kapayapan, parating makasadyat manaya at manaya, king panyatang ning Ginoo. Salamat King Diyos.
malumot king tutong, king dalisip pamamuri, king reynang matasiri, ausan miyang birhen indong malumot king tutong. Dangal pong salamat, bengin ng Diyos, kaya kaingan. Magandang araw, gabi po sa lahat. Thank you. Thank you. Mimingats kayo po, Mamorain.